bhfuil dul creachta le bhí glaiste san taobh má. Agus a bhfuil giúnta na carite agad. Ai, has mission, so sta a bhí a céine agus tíarmta go méimethe. Cosannach tíonn se video ar chéile. I chlachar sean jalvan agus videoin ba amna nu de bheisir ula ar chéile. Mar a raim mise ana heo. Ha siimplí ach jiraf, curia gada ar dyda. Agus hei, stochach nach bíú giúnta na carite agad chomór sin. Nus, a bhí sin go bhfuil seo ceann seán afta. Ach, scríb lítear thuca. Na bheachsa, haid tána seá a bhí féin lítear trompás na haid bhí féin notification ar an fón agad cíú. Cúideach, mar na chail pepper agad, sin na gúit bhí cruachal. Agus mention gúit a raibh mi ceart go leor. Jamie in video call mar bhith. A mi hín agus na níon in Eilidh an cháiste i bhí déanú seo go tríc agus tá gléibhar san catchup an choirbe. Agus go mí áisteach sé sin chopáis sa sin dul gain ar san an drasta. An rutain seo ar le cútróach ar san déanú cínteach le fiach na daine an cuaisteart na Eilidh an owner agus tá an cáine in sin ar an son. Agus sin éhfuim san drasta. Cainní, bhí seo ula seacha a gaichir. Agus san an amrutín, chláanam na lában acu go tríc agus bí ula ceart go leor. Oh, míteach! Achas an drasta, mar sin leif.